Sienx zorpc sienx dorngc benx da'cietv ginc, benx nqa'haav laai wuov ginc oc. Mbuo hoqc taux sienx zorpc sienx dorngc. Se gorngv meih sienx zorpc nor, meih sienx dorngc mi'aqv. Ih hnoi oc, mbuo mangc taux yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix, mbuo sienx zorpc sienx dorngc nyei. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc, Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc, Lomaa Sou 12 zaang da'2 yiemc, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'1 zaang da'9 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix oc, mbuo koi daaih mbuo mangc jienv, fai yie doqc mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh, se gorngv mbuo yiem naaiv nyei wuov deix oc. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Naaiv Tin-Hungh gorngv oc, cuotv liuz Tin-Hungh maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Maaih leiz gorngv maiv dungx sienx zorpc, maiv dungx zorpc jienv diuh nyungc zaangc oc, mv dungx zaangc ninh, liuz zorpc jienv diuh nyungc zaangc. Da'nyeic Ko^lin^to Sou da'5 zaang 17 yiemc oc. Naaiv gorngv daaih gorngv sienx Yesu nyei mienh, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, haaix dauh sienx Yesu nyei mienh, wuov dauh benx siang-zeix daaih nyei, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, yietc zungv benx siang nyei daaih. Maaih leiz gorngv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih oc, mbuo benx siang-zeix daaih nyei, loz nyei jiex nzengc, mv dungx dorh zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei jauv, loz nyei jauv daaih zorpc jienv aengx zaangc hnangv ih zanc nor. Weic naaiv oc, Lomaa Sou 12 zaang da'2 yiemc gorngv, baamh mienh zoux sic, Baulo ninh gorngv, baamh mienh zoux sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv. Da'yietv oc, goiv mbuo nyei hnyouv, goiv mbuo nyei hnamv nyei jauv benx siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix haaix nyungc longx, Tin-Hungh a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix yiem Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou. Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'1 zaang da'9 yiemc gorngv, wuov deix mienh gorngv mbuox yie mbuo, ninh mbuo mingh meih mbuo naaic, meih mbuo hnangv haaix nor zipv ninh mbuo. Naaiv naaic mbuo buatc maaih haengh douh nyei mienh mingh taux naaiv norm saengv, naaiv norm laangz, naaiv norm jiu-baang. Liuz ninh mbuo buatc taux naaiv norm jiu-baang mienh hnangv nor ziangh hnangv nor zoux liuz, m'deix haengh douh nyei mienh nzuonx daaih gorngv mbuox taux Baulo mbuo, ninh gorngv, yaac gorngv meih mbuo hnangv haaix nor guangc liuz miuc-mienv daaih lorz Tin-Hungh, weic fu-sux ziangh jienv zien wuov dauh Tin-Hungh. Ninh gorngv meih mbuo oc, meih mbuo guangc nzengc mbuo zaangc nyei mienv, guangc nzengc miuc-mienv, guangc nzengc mbuo zaangc nyei zienh, nzuonx daaih zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, nzuonx daaih zaangc ziangh jienv dauh Tin-Hungh. Mbuo Iu-Mienh nyei oc, mbuo gengh hnangv nor nyei fai oc, guangc nzengc miuc-mienv daaih lorz Tin-Hungh, fai guangc liuz mienv hnangv mv daaih lorz Tin-Hungh? Guangc liuz mienv hnangv ziangx mi'aqv. Fai gorngv guangc liuz mienv mbuo daaih lorz Tin-Hungh weic mbuo fu-sux ziangh jienv zien wuov dauh Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo mangc muonc deix Ging-Sou. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Laengz zingh meih nyei en nzie taux yie mbuo. Laengz zingh meih nyei hnamv liouc taux bun taux yie mbuo, Zaangc Diex, bun yie mbuo heuc yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux meih, bun yie mbuo duqv benx meih nyei naamh nyouz. Yie mbuo gengh laengz zingh yaac bun yie mbuo maaih qiex maaih qaqv maaih qangx haih fu-sux meih, haih longc yie mbuo qiex ceng meih, weic zuqc meih puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo buoqc zaangc, Zaangc Diex. Weic zuqc meih zeix yie mbuo, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, yie mbuo gengh a'hneiv jorm hnyouv fu-sux meih, zieqv duqv meih se dongh zien wuov dauh Tin-Hungh, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh, dongh zeix yie mbuo daaih wuov dauh Tin-Hungh, zeix daaih nyei baamh mienh, zeix daaih nyei zuiz-mienh, duqv Ziouv njoux nyei mienh, zieqv duqv zeix yie mbuo wuov dauh Ziouv gengh mbuoqc horngh peix fuc weic zuqc Ziouv nyei en-zingh hnangv. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv koi nqoi mouz laanh mienh nyei hnyouv gaengh. Ninh mbuo zueiz jienv naaiv nyei mienh, fai yiem dieh norm dorngx go nyei, mv gunv gorngv ninh mbuo haiz taux tong jaa-sic fai, tov Ziouv koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv gaengh, ninh mbuo nyei hnyouv caux ninh mbuo hnamv nyei jauv, bun Ziouv nyei waac haih bieqc duqv taux ndo jiex nyei dorngx. Mv daan gorngv bieqc taux ninh mbuo m'normh hnangv, mv baac tov Singx Lingh dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei njiec taux ninh mbuo ndo jiex nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv, zanx jienv, zanc-zanc ziux yiez fei fangv Ziouv nyei waac, weic bun ninh mbuo hiuv duqv Ziouv liuz, ninh mbuo hnamv Ziouv, ninh mbuo yaac ei jienv Ziouv zoux, ei jienv Ziouv ziangh yiem ninh mbuo nyei maengc, weic benx Ziouv Yesu nyei sai-gorx. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, yie hnangv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Mbuo juangc jienv hoqc taux norm hoc-dauh orqc, siec nyungc dongh sienx zorpc sienx dorngc. Lengc jeiv naaic mbuo Iu-Mienh orqc, mbuo Iu-Mienh naaic zoqc zoqc mv deix siec nyungc dongh mbuo sienx zorpc, weic zuqc mbuo dorh zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei jauv daaih zaangc orqc, mbuo zaangc zienh nyei jauv daaih zorpc zuqc sienx Tin-Hungh mienh nyei eix leiz fai leiz-fingx. Ziouc zoux mbuo sienx dorngc mingh. Mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu nyei mienh orqc, mbuo za'gengh oix zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Maaih camv nyei zinh ndaangc mbuo sienx Yesu nor, mv baac mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei liuz mbuo mv haih sienx. Mbuo goiv nzamc mv deix waac, sorng mbuo mv hiuv duqv naaic mbuo goiv nzamc naaic mv zeiz mbuo sienx orqc, mbuo mv haih gorngv nyiemc ninh zoux Ziouv, sienx gorngv Yesu daic liuz nangh daaih. Maaih deix mbuo zungv mv hiuv duqv naaic, weic zuqc zinh ndaangc mienh heuc yie nzamc nyei ziangh hoc yie zungv mv hiuv duqv naaic. Jiex daaih oc, mbuo duqv hoqc taux gorngv oc, Yesu zoux Ziouv mv zeiz zoux bou. Sorng mbuo zien-zien sienx Yesu mienh aah, mbuo zieqv duqv Yesu zoux Ziouv mv zeiz zoux bou. Zien sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu nyei mienh oc, mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv. Mbuo nyei maengc mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic norm-norm dorngx oc, mbuo nyunc mbuoqc Yesu zoux Ziouv gunv. Naaiv sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo se daaih gorngv heuc Yesu zoux Ziouv. Sorng mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo gorngv mbuo daux gaux, mbuo tov naaic, mbuo tov ei Ziouv nyei eix, mv zeiz ei mbuo nyei eix. Mbuo buatc taux yietc nyungc sienx zorpc sienx dorngc hnangv nor, sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei mienh, mbuo daux gaux caux Ziouv gorngv waac, mbuo muangx Ziouv caux mbuo gorngv waac tong taux Ging-Sou. Hnangv nor nor mbuo daux gaux nor mbuo ei Ziouv nyei waac daux gaux, mbuo tov ei Ziouv nyei za'eix, mv zeiz ei mbuo nyei za'eix. Mv zeiz daux gaux zunc Ziouv, mv baac daux gaux weic bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun Ziouv zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc taux hnangv nor oc. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux oc, mbuo buoqc zaangc mbuo mv zeiz zoux leiz-baaix. Zien-zien nyei sienx Yesu nyei mienh aah, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo zuiz-mienh, Tin-Hungh njoux mbuo oc. Nor mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh nor, mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Yiem mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc mbuo zungv ceng ninh, taaih ninh, mv baac mbuo gapv zunv daaih mbuo buoqc zaangc ninh. Oc, mbuo mv zeiz gapv zunv daaih zoux benx leiz, weic zuqc Tin-Hungh puix duqv ceng, puix duqv taaih naaic mbuo ceng ninh. Mv zeiz gorngv mbuo gapv zunv daaih zoux benx leiz hnangv. Hnangv maaih deix mbuo loz-hnoi mbuo mienh gorngv mbuo zoux leiz-baaix hnangv. Nor mbuo daaih taux naaiv oix daaih mv daaih duqv nyei, oix gorngv deix oix zoux ziangh nor duqv nyei, mv baac mv zeiz oc. Zien-zien buoqc zaangc naaic, zien-zien buoqc zaangc naaic zeix daaih nyei mienh zieqv duqv zeix ninh mbuo dauh Ziouv liuz, zien-zien buoqc zaangc Tin-Hungh naaic, oix zuqc maaih hnyouv yaac ei zien leiz zaangc. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc maaih hnyouv longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix. Mbuo yaac zuqc hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv Ging-Sou, mbuo se haih zaangc Tin-Hungh. Mv zeiz nor mbuo mv haih zaangc oc. Mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei mv baac mbuo mv maaih hnyouv, mbuo yaac mv haih zaangc. Mbuo maaih hnyouv mv baac mv hiuv duqv zien leiz, mbuo mv haih zaangc, zien-zien zaangc Tin-Hungh. Naaic Yesu ganh gorngv hnangv nor oc. Da'feix oc, mbuo douc kuv fienx, mbuo mv zeiz mingh daanh mienh zaangc nyei zienh. Zien sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Tin-Hungh paaiv mbuo mingh douc kuv fienx, mingh tengx Yesu zoux zorng-zengx. Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo mingh taux mbuox mienh gorngv Tin-Hungh hnangv nor yienc nyei maengc. Mbuo mv zeiz mingh taux daanh taux mienh sienx nyei zienh, daanh taux mienh gorngv nyei jauv. Maaih mienh mingh taux zunh kuv fienx nor, zungv gorngv taux Yesu dongh benx baamh mienh jauv, mv gorngv taux Yesu daic nangh daaih jauv, camv nyei gorngv taux mienh zaangc nyei zienh, gorngv taux mienh zaangc nyei mienv hnangv. Mv gorngv taux kuv fienx oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maiv maaih yietc norm dorngx mienh mingh zunh kuv fienx nyei mienh aqv, gorngv taux mienv nyei jauv mbuox taux mbuo. Maaih mienv nyei oc, hiuv duqv mienv nyei gorn nyei haaix, zuqc hiuv mienv nyei eix leiz, mienv nyei juoqc setv, mienv fiem-fingx nyei. Mv baac maiv maaih yietc norm dorngx oc, mbuo mv buatc Baulo mingh taux ndau oc, zunh kuv fienx oc, gorngv taux mienv nyei jauv. Mv baac norm-norm dorngx oc, gorngv taux kuv fienx, Yesu doz benx da'baamh mienh daic nzaangc jaax, gorngv taux gorngv Tin-Hungh hnangv nor njoux ninh nyei maengc. Naaiv mbuo sienx Yesu mienh hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo douc kuv fienx mienh hnangv nor hnangv. Maaih mbuo zuqc mbuox mienh taux gorngv maaih nduqc diuh jauv, mv zeiz maaih ziex diuh jauv mingh tin-dorngh. Maaih camv ninh gorngv sienx haaix nyungc duqv lorqc, zorqv sienx longx duqv mi'aqv. Mbuo daaih sienx dongh dauh Tin-Hungh. Yie naaic gaax, mbuo gengh sienx Ging-Sou dauh Yesu nyei fai? Weic zuqc Yesu gorngv kungx maaih nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Ninh zoux zien leiz zien jauv cuotv liuz sienx kaux ninh, maiv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz Yesu norm mbuox maiv maaih ganh norm mbuox. Hnangv nor naaic mbuo sienx dongh Ging-Sou dauh Yesu nyei fai? Fai mbuo gauh gorngv ih zanc mbuo baac lungh ndiev buangv nzengc maaih ziex nyungc, nyungc-nyungc zaangc zienh nyei mienh ninh mbuo sienx taux Yesu nyei, mv baac mv zeiz Ging-Sou mv daaih Yesu. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor, lungh ndiev naaic mbuo buatc taux camv nyei hnangv nor liuz, maaih nduqc diuh jauv Yesu zoux zien jauv. Cuotv liuz sienx kaux Yesu maiv maaih ganh diuh jauv. Sienx Yesu mienh, bun Yesu zoux Ziouv mienh, mbuoqc Yesu, muangx Yesu nyei waac. Da'luoqc nyungc mbuo hoqc taux, mbuo zuqc zoux cing-nzengc sienx Yesu mienh. Mbuo mv zeiz zoux zuiz oc. Zorqv Tin-Hungh gorngv, Yie se cing-nzengc. Sienx yie nyei mienh zuqc zoux cing-nzengc. Maaih leiz gorngv mbuo simv nqoi zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh, zien sienx Yesu mienh, mbuo simv nqoi zuiz. Liuz mv zeiz gorngv dunh yunh oc. Mbuo mv zeiz gorngv zuqc dunh yunh. Mbuo mv haih dunh yunh, jang mbuo haiz taux gorngv daux gaux oc. Mv baac mbuo zuqc simv nqoi zuiz, weic zuqc Tin-Hungh cing-nzengc. Sienx ninh nyei mienh oix zuqc zoux cing-nzengc, simv nqoi zuiz daaih nitv fatv Tin-Hungh. Ih hnoi oc, cuotv seix mingh taux nzuonx seix naaic, mbuo Iu-Mienh naaic camv nyei mbuo sienx zorpc. Sienx zorpc mv gunv gorngv mbuo bieqc hnyouv dorngc taux Ging-Sou nyei jauv oc, liuz zoux bun mbuo sienx Yesu mienh naaic mv zeiz ei Ging-Sou. Hnangv gorngv mbuo maaih gu'nguaaz oc, yiem cuotv seix maaih gu'nguaaz cuotv seix mbuo yaac zoux dorngc. Yiem mbuo dorng jaa mbuo yaac zoux dorngc. Yiem mbuo ziemx wuom nyei leiz mbuo yaac zoux dorngc. Yiem butv baengc mbuo yaac zoux dorngc. Yiem nzuonx seix mbuo yaac zoux dorngc, weic zuqc mbuo sienx zorpc mienv nyei jauv. Se gorngv mbuo gengh sienx Yesu mienh, mbuo zaah Ging-Sou nor, mangc mbuo Iu-Mienh nyei fingx nor, Mv deix naaiv yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix camv nyei naaic mbuo sienx zorpc mienv nyei jauv. Da'yietv bun mbuo mangc taux Tin-Hungh hatc gorngv heuc mienh mv dungx sienx zorpc. Da'yietv zungv naaic mienh nyei nyungc zeiv yiem naaiv Ging-Sou nor, 10 diuh leiz-latc naaic gorngv, da'yietv jiex diuh ninh gorngv, cuotv liuz yie maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang da'3 yiemc oc, mv diuh lingc bun cing gorngv, yaac biux mengh gorngv mbuo mv horpc zuqc dorh sienx Tin-Hungh nyei jauv daaih zorpc mv sienx nyei. Hnangv mbuo Iu-Mienh mbuo dorh mienv nyei jauv oc, zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei jauv daaih zorpc sienx Tin-Hungh nyei jauv. Leiz jeiv mbuo sienx Yesu mienh oc, maaih camv mienh naaic nor hnangv nor zoux. Mose mbuox I^saa^laa^en Mienh ninh gorngv mv dungx zoux Tin-Hungh youx haic caux gamh nziev haic nyei sic. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 18 zaang da'9 yiemc taux 13 gorngv, meih mbuo duqv bieqc Ziouv, meih mbuo Tin-Hungh, ceix bun nyei deic-bung, maiv dungx zuotc yiem wuov fingx fingx mienh zoux nyei youx haic, Ziouv gamh nziev haic nyei sic. Maiv dungx bun meih mbuo nyei haaix dauh mienh zorqv meih mbuo nyei dorn fai sieqv zoux buov ziec nyei ga'naaiv. Yiem meih mbuo gu'nyuoz yaac maiv dungx bun haaix dauh jouh cim, mangc maengc, zoux faatv, bungx ding, bungx jiemx, zoux mienv, mbouv guaax fai gaanv hei. Da'faanh zoux naaiv nyungc sic nyei mienh Ziouv youx haic. Laaix zoux naaiv nyungc sic, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zunc meih mbuo cuotv ninh mbuo wuov ndaangc maengx. Meih mbuo oix zuqc yiem Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, nyei nza'hmien zoux maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh. Sienx zorpc se Tin-Hungh zoux youx haic nyei sic. Mbuo zorqv zinh ndaangc mbuo zaangc mv deix zienh nyei jauv daaih oc, zorpc jienv ih zanc mbuo sienx Yesu nyei jauv. Liuz mbuo gorngv taux gorngv mbuo zoux leiz jauv. Ih jaax oc, maaih mienh sienx Tin-Hungh nyei mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, hnangv I^saa^laa^en nyei mienh nor, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei. Mv baac ninh mbuo yaac sienx zorpc zinh ndaangc hnangv I^saa^laa^en Mienh zoux nor, zorqv mienv nyei eix leiz zorpc jienv sienx Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo buatc taux maaih camv nyei gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv baac ninh mbuo hnamv nyei, gorngv nyei, zoux nyei fiem-fingx naaic hnangv zinh ndaangc ninh mbuo zaangc zienh nor hnangv. Mv yienc diuh nyungc. Da'yietv jiex nyungc Tin-Hungh ninh hatc heuc mbuo mv dungx sienx zorpc. Da'nyeic nyungc oc, weic haaix nyungc mbuo baamh mienh, weic haaix nyungc mbuo Iu-Mienh lengc jeiv nyei mbuo sienx zorpc? Maaih mienh sienx zorpc oc, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh mbuo zorqv zinh ndaangc mienv nyei jauv daaih zorpc Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc da'yietv nyungc oc, mienh mv bieqc hnyouv taux kuv fienx nyei jauv, mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx nyei. Hnangv da'yietv Bide Sou da'1 zaang da'9 yiemc nor, mbuo sienx Yesu, mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei Yesu naaic haaix dauh. Mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei oc. Mienh dorh mbuo nzamc deix waac liuz mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mi'aqv. Mbuo nqorngv mun fai mbuo zoux haaix nyungc sic fai, mbuo daaih jangx taux zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, mbuo daaih zuotc jienv naaic zoux hnangv zinh ndaangc nor mi'aqv. Da'yietv nyungc hnangv nor, ninh mbuo mv bieqc hnyouv taux kuv fienx. Liuz mv daan hnangv, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Da'nyeic nyungc oc, weic zuqc mienh mv dorh Ging-Sou daaih longc hnoi-hnoi yiem ninh mbuo nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo mv haih dorh Tin-Hungh waac daaih longc yiem ninh mbuo maengc, dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, ninh mbuo mv haih dorh Tin-Hungh waac daaih longc. Liuz nor ninh mbuo jangx taux zinh ndaangc ninh mbuo sienx nyei. Se gorngv buangh zuqc sic nor, ninh mbuo daaux nzuonx fai hnamv taux loz-hnoi nyei jauv. Maaih mienh sienx zorpc weic zuqc zuotc. Mv daan hnangv, ninh hnamv taux zinh ndaangc yie mbuo buangh zuqc mv deix sic, ih zanc sienx Yesu yie mbuo zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc zinh ndaangc yie mbuo hnangv nor zoux. Mv daan hnangv, maaih mienh ninh mbuo sienx zorpc weic zuqc ninh mbuo sienx, ninh mbuo zuotc zinh ndaangc mienh zoux nyei sic, ninh mbuo mangc taux ninh gorngv, O, mv deix mienh sienx Tin-Hungh daaih lauh haic. Buatc ninh mbuo hnangv nor zoux nyei. M'daaih haaix dauh daaih hnangv nor zoux nyei. Yie mv baac zoux nyei, mv baac ninh mbuo mv zaah gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv, weic zuqc ninh mbuo zuotc zinh ndaangc mienh zoux. Maaih deix mienh sienx Yesu se zuotc sienx Yesu, zuotc mienh. Mv zeiz sienx Ging-Sou mv daaih Yesu. Sienx liuz yaac mv hoqc hiuv Ging-Sou, mv zuotc Ging-Sou nyei waac zoux. Liuz ninh buatc mienh zoux, ninh daaih zoux. Buatc mienh nzamc mv deix waac, ninh daaih nzamc mv deix waac. Mienh gorngv deix waac, ninh daaih gorngv deix waac. Mienh heuc zoux leiz nor, ninh gorngv heuc zoux leiz. M'daaih mienh gorngv nor, O, zinh ndaangc taux Meiv Guoqv deic-bung daaih oc, buatc nyungc biouv nzanc siqv nyei nzueic gorx hnangv ndau. Nyungc biouv naaiv heuc haaix nyungc mv hiuv. Meiv Guoqv waac naaiv heuc strawberry. Mv baac mbuo mienh waac heuc haaix nyungc mv hiuv. Mv baac buatc hnangv nyei dorn nyei ndiux nqorngv nyei ga'naaiv ngingh ngou nor nzueic gorx hnangv nor nzanc siqv nyei. Naaic ngingh ngou biouv aqv nor. Yie gorngv jiez gorn daaih nor, maaih dauh mienh hnangv nor gorngv jiez gorn daaih oc, liuz haaix dauh zuotc jienv naaic gorngv. Mv baac zorqv dieh norm deic-bung mienh gorngv naaic heuc ngingh ngou biouv nor, mbuo gorngv nyungc naaic fu'jueiv ngingh ngou biouv nor, mbuo mv hiuv duqv. M'daaih oc, mbuo gorngv taux a'ngunc biouv nor, maaih deix mienh mv buatc jiex a'ngunc nor naaic haaix nyungc. Weic zuqc mienh gorngv cuotv daaih mbuo mv hiuv duqv, mbuo zuotc jienv mienh gorngv oc, ninh hnangv gorngv jiez gorn daaih. Maaih deix mienh sienx Yesu yaac hnangv nor oc. Ninh mbuo zuotc jienv mienh zoux hnangv, ninh mbuo mv gengh zaah Ging-Sou liuz mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei. Da'faam nyungc mienh sienx zorpc naaic, mienh sienx zorpc mienv nyei jauv naaic weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv, ninh mbuo dorh daaih zorpc daaih lorqc, weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo mv zeiz gengh sienx Yesu. Ninh mbuo dorh daaih tiuv hnangv. Zinh ndaangc nor, ninh mv gengh ziex gorngv yie zieqv duqv yie zoux zuiz-mienh, yie qiemx zuqc njoux Ziouv, yie sienx Yesu Giduc weic zuqc ninh zeix lungh nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv, yie nyiemc ninh, mbuoqc ninh, muangx ninh, zoux ninh nyei Ziouv, yie caux ninh jiu tong hoqc ninh nyei waac, mv zeiz hnangv nor orqc. Ninh mbuo naaic ninh mbuo dorh zinh ndaangc loz-hnoi ninh mbuo zaangc nyei daaih tiuv caux ninh mbuo ih zanc ninh mbuo sienx nyei tiuv daaih hnangv. Nyungc zeiv hnangv nor, nyungc zeiv hnangv nor, zoux leiz-baaix ih zanc orqc, tiuv dongh ninh mbuo sipv mienv zinh ndaangc. Zinh ndaangc nor ninh mbuo maaih haaix nyungc sic baac ninh mbuo lorz mienh daaih sipv mienv orqc. Ih zanc nor ninh mbuo sienx Yesu daaih nor maaih haaix nyungc sic baac ninh mbuo lorz mienh daaih zoux leiz. Zoux leiz, zinh ndaangc ninh mbuo sipv mienv nor daaih hnangv nor zoux liuz daaih ninh mbuo nyei mienv fai ninh mbuo zaangc nyei zienh a'hneiv ninh mbuo. Ih zanc nor ninh daaih ninh mbuo zoux haaix nyungc zuiz baac ninh mbuo heuc mienh daaih zoux liuz leiz nor daaih Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv nor hnamv taux orqc. Mv daan hnangv, hnangv nyungc zeiv orqc, cuotv seix hnoi orqc. Cuotv seix hnoi nor zinh ndaangc nor mbuo lorz mienh daaih tim daaih mbuo fu'jueiv. Ih zanc nor mbuo duqv daaih nor gu'nguaaz daaih nor mbuo gorngv, Ov, mbuo dorh mingh fongc horc dangh Tin-Hungh duqv mi'aqv. Zinh ndaangc nor mbuo bieqc siang-biauv nor, mbuo heuc mienh daaih zunc dangh, tengx mbuo zunc fong muonh cuotv mingh orqc, zunc mienv cuotv mingh, gamh nziex maiv doic yiem. Ih zanc nor mbuo gorngv, Ov, mbuo lorz mienh daaih zoux norm leiz yiem mbuo biauv nor daaih, daux gaux zunc ninh mienv nor cuotv ninh daaih duqv mi'aqv. Ov, mbuo zuqc mingh sic fai ni, zuqc mingh paaix mbuo ganh fai ni, zuqc mingh haaix ndau maaih domh sic buangh zuqc fai ni nor, mbuo orqc, zinh ndaangc nor mbuo heuc mienh daaih houv dangh nyunc orqc, mv sienx Yesu ziangh hoc. Nor ih zanc nor mbuo sienx Yesu daaih nor mbuo daaih heuc mienh daaih zoux norm leiz duqv mi'aqv. Mbuo buatc tiuv nyei saah? Mv baac se gorngv mbuo mangc taux dongh mv zaangc zienh nyei mienh, mv zaangc mienv nyei mienh zinh ndaangc naaic, mv maaih nyungc zoux. Mbuo mangc mbuo yiem nyei deic-bung orqc, Meiv Guoqv deic-bung ndongc naaiv hlo naaic, ninh mbuo mv maaih ninh mbuo zuqc zoux nyungc sic. Mv gunv gorngv ninh mbuo mingh haaix ndau orqc, ninh mbuo mv zuqc zoux norm leiz yiem ninh mbuo biauv. Mv gunv gorngv ninh mbuo zuqc mingh ndie-sai biauv zuqc paaix hnyouv orqc, ninh mbuo mv maaih norm zoux norm leiz yiem ninh mbuo biauv. Mv gunv gorngv ninh mbuo maaih hnyouv buangh zuqc sic orqc, ninh mbuo mv zuqc zoux nyungc. Weic zuqc ninh mbuo mv zeiz sienx zorpc hnangv mbuo Iu-Mienh nor. Mbuo Iu-Mienh naaic mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh, mbuo tiuv hnangv. Zinh ndaangc mbuo zoux mienv, ih zanc mbuo zoux leiz-baaix. Zinh ndaangc mbuo heuc mienv, ih zanc mbuo heuc Tin-Hungh nor. Ninh mv za'gengh siang-yungz jiex daaih orqc. Da'feix nyungc orqc, mienh sienx zorpc leiz-fingx orqc. Weic zuqc mienh mv zaah mangc, mv dorh Ging-Sou daaih aengv taux mbuo loz nyei fiem-fingx. Mbuo oix zuqc hiuv duqv Ging-Sou hnangv haaix nor orqc gorngv taux nyungc-nyungc sic. Weic zuqc nyungc-nyungc sic yiem Ging-Sou naaic maaih eix leiz gorngv taux nzengc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo se zoux dorngc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv nor, hnangv haaix nor haih zoux duqv horpc Tin-Hungh? Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh ninh mv hoqc Ging-Sou nor, ninh mv maaih hnoi zoux duqv horpc Tin-Hungh, weic zuqc ninh mv hiuv duqv hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh. Weic naaiv sienx Tin-Hungh mienh orqc, hnangv yiem mbuo jiu-baang orqc, mbuo ndorm-ndorm doqc Ging-Sou nyei, oix kuinx mbuo daaih doqc Ging-Sou orqc. Lungh ndorm zanc wuov nduoh dimv mbuo daaih doqc Ging-Sou naaic, yiem naaiv nor mbuo hoqc taux Laauc Yaangh wuov buonv sou. Jienv gorngv bun taux mbuo sienx Yesu mienh hoqc taux. Mv daan mbuo yiem biauv mbuo ganh gorqv-zeic maengc mbuo zuqc doqc, mv baac mbuo zuqc juangc jienv gapv zunv daaih juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei waac, bun mbuo haih hiuv duqv mbuo sienx nyei jauv. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv orqc, nor mbuo cuotv seix, mbuo dorng jaa, mbuo ziemx wuom, mbuo butv baengc, mbuo nzuonx seix, mbuo daaih sienx zorpc weic zuqc mbuo mv hiuv duqv nor zoux. Orqc, mbuo buatc hnangv nor nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux, corc zoux jienv hnangv dongh mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh sienx zorpc fai orqc? Mbuo buatc taux maaih deix ninh mbuo bieqc hnyouv taux sienx Tin-Hungh nyei jauv daaih naaic ninh mbuo mv sienx zorpc. Hnangv yie gorngv nor, yie mbuo nyei gu'nguaaz cuotv seix daaih naaic, yie mbuo mv sienx zorpc hnangv zinh ndaangc mienh zaangc zienh nor. Yie mbuo mv dorh gu'nguaaz gorngv zuqc mingh heuc mienh daux gaux fongc horc dangh fai daux gaux dangh weic ninh fai orqc. Yie mbuo hiuv duqv fu'jueiv naaic Tin-Hungh nyei fuqv. Yie mbuo zoux domh mienh nyei mienh, yie mbuo zuqc goux ninh mbuo, zuqc dorh ninh mbuo naaic yie mbuo gong. Mbuo buatc yiem naaiv jiu-baang orqc, mv buatc yie mbuo dorh, yie mbuo maaih buo dauh fu'jueiv, mv buatc yie mbuo dorh jienv fu'jueiv daaih gorngv, Ov, zuqc daux gaux dangh weic Tin-Hungh. Maaih deix mienh mbuo laaic duqv gorngv hnangv nor zoux liuz nor, daaih ninh dauh gu'nguaaz sienx Yesu mi'aqv mv bei, bun Tin-Hungh mi'aqv mv bei, tim liuz ninh mbuo mi'aqv mv bei orqc. Mbuo laaic duqv hnangv nor zoux, weic zuqc maaih camv mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac daaih liuz, ninh mbuo zuotc jienv deix fiem-fingx zoux, zuotc jienv loz-hnoi nyei eix leiz zoux. Mv baac ih zanc nor tiuv daaih gorngv heuc Tin-Hungh nor hnangv. Maaih mienh sienx zorpc leiz-fingx weic zuqc ninh mbuo jiu-baang dorh jiu-baang nyei mienh orqc, dorh jiu-baang mienh, ninh mv oix bun ninh mbuo jiu-baang wangc siangx. Se gorngv jiu-baang wangc siangx nyei jiu-baang nor, ninh mbuo caux Tin-Hungh jiu tong, ninh mbuo ganh doqc Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mbuox ninh mbuo, ninh mbuo hnangv nor ziangh hnangv nor zoux. Liuz jiu-baang naaic dorh jiu-baang mienh naaic goux ninh mbuo hnangv, hnangv goux ba'gi yungh nor, mv zeiz gunv ninh mbuo. Mv baac jiu-baang mv wangc siangx, dorh mv wangc siangx jiu-baang mienh naaic, dorh jiu-baang mienh oix gunv jienv ninh mbuo, liuz oix mienh bangc ninh mbuo, mv zeiz oix mienh bangc Tin-Hungh. Wangc siangx nyei jiu-baang naaic, dorh jiu-baang mienh oix jiu-baang mienh bangc Tin-Hungh, mv zeiz bangc dorh nyei mienh. Liuz nyungc-nyungc ninh mbuo qiemx zuqc naaic, mbuo buatc taux ninh mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Hnangv mbuo nyei jiu-baang nor, maaih deix mienh mingh paaix fai mingh zoux haaix nyungc mbuo zungv maiv dauh hiuv. Weic zuqc ninh mbuo qiemx zuqc ninh mbuo tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo, ninh mbuo sienx gorngv Tin-Hungh haih bun ndie-sai maaih cong-mengh zoux nyei. Mv zuqc maaih haaix dauh gorngv gapv zunv daaih mingh zoux norm leiz fai zuqc mingh gapv zunv daaih nor, zeiz lorqc mbuo oix mingh mangc, oix mingh gorn hnyouv naaic duqv nyei oc. Mv baac mv zuqc hnangv nor. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor zuqc mingh houv daaih haaix nyungc nyunc. Liuz nzuonx daaih longx deix nor mbuo zuqc mingh jaauv daaih haaix nyungc zoux norm leiz. Mv zuqc hnangv nor zoux oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, dorh jiu-baang mienh naaic, mienh sienx zorpc naaic weic zuqc dorh jiu-baang mienh, mv oix ninh mbuo jiu-baang wangc siangx. Jiu-baang mv wangc siangx naaic ninh haih gunv jienv oc. Hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nyei mienh, zoux mienv mienh yiem wuov laangz gunv jienv mienh oc. Mv zeiz oix bun mienh duqv bungx nqoi. Ih zanc maaih mienh dorh jiu-baang mienh hnangv nor, oix gunv jienv ninh mbuo nyei jiu-baang mienh. Haaix nyungc oix ninh mbuo jiu-baang mienh bangc ninh mbuo, mv duqv bungx nqoi, mv hiuv duqv Ging-Sou, ninh mbuo ganh jiu-baang mienh mv hiuv duqv Ging-Sou, mv haih zaah, mv haih ziangh ei Ging-Sou. Mbuo buatc mv daan hnangv dorh jiu-baang mienh gamh nziex mienh, gauh camv gamh nziex Tin-Hungh hnangv Cong-Mengh Waac 29 zaang 25 yiemc nor, weic gamh nziex mienh liuz ziouc bun jiu-baang mienh mv ei Ging-Sou, lingh wuonh mv wangc siangx oc. Weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo oix lingh wuonh mv wangc siangx zungv gauh longx, gauh longc jienv. Maaih mienh camv sueih zuiz morh linc, maaih mienh camv nyei jiu-baang naaic hnangv nor. Maaih mienh camv nyei mv baac baamz zuiz gauh jienv deix, maaih mienh zoqc nyei gan longx Tin-Hungh. Ninh mbuo hnangv nor hnamv taux oc. Mbuo maaih mienh camv nor, mv gunv mienh zoux zuiz mv baac mbuo mv ko lo taux, mv gorngv taux sueih binc aqv. Maaih dorh jiu-baang mienh nor, mv nyungc dorh jiu-baang mienh naaiv, mv gengh zien hnamv mbuo dorh jiu-baang mienh. Sorng mbuo hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc mv baac ninh mv gorngv taux gorngv simv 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 nor oc. Goiv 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 hnyouv nzuonx daaih nor oc. Naaic mv gengh cau fiemx. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, ninh mborqv njaaux mbuo. Mbuo buatc taux mengh nyei, weic maaih camv nyei dorh jiu-baang mienh, ninh mbuo gamh nziex mienh, liuz ninh mbuo mv goux jiu-baang hnangv dongh Tin-Hungh heuc ninh mbuo goux nyei. Weic ninh mbuo gamh nziex mienh liuz ziouc bun jiu-baang ei mienh, mv zeiz ei Ging-Sou. Lingh wuonh mv wangc siangx oc, weic zuqc hnyouv oc, maaih camv nyei ninh mbuo sueih zuiz morh linc hnangv da'nyeic Ko^lin^to da'nyeic zaang 19 yiemc mingh taux 21 yiemc, norm jiu-baang naaic hnangv nor oc. Norm jiu-baang Baulo ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo zoux nyei sic ga'nyiec mv sienx Tin-Hungh mienh zungv zoux naaic. Norm-norm jiu-baang oix zuqc maaih mienh tim bieqc jiu-baang nyei. Mbuo oix mienh sienx Tin-Hungh yiem mbuo jiu-baang nyei. Maaih haaix norm jiu-baang oix mienh sienx Yesu yiem mbuo jiu-baang? Mbuo oix mienh tim bieqc mbuo jiu-baang, oix mienh sienx Tin-Hungh jaa camv faix yiem mbuo jiu-baang nyei. Mv baac mbuo muangx longx naaiv Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv oc. Norm-norm jiu-baang mbuo oix mienh tim bieqc mbuo nyei Ging-Sou nyei. Mv baac mbuo mv haih weic oix bun mienh camv faaux liuz pienx fai pien Ging-Sou. Ging-Sou ninh oix mbuo maaih hatc maaz gunv mbuo nyei maengc. Ging-Sou ninh gorngv kungx sienx hnangv. Kungx sienx hnangv, mv ei jienv zoux maiv lamh longc. Hnangv daic mienh nor, dorngc daic mienh nor. Corc mbuo doqc Yaagorpc Sou da'nyeic zaang 17 yiemc 20 yiemc. Mbuo mv haih gorngv oix mienh sienx camv, oix mienh sienx faaux, liuz weic naaic daaih oc, sueih mienh baamz zuiz liuz mbuo pien Ging-Sou. Sorng mienh oix heiv Ging-Sou nyei waac nor, ninh mbuo gengh jorm hnyouv gan longx Tin-Hungh. Mv zeiz nor, sorng mbuo bun zuiz morh linc nor, mbuo buatc taux mv gunv maaih mienh camv oc, mv baac mbuo buatc taux yiem naaiv ei Ging-Sou mangc nor, ninh gorngv sienx maiv lamh longc. Mv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Hnamv Ziouv nyei mienh aah, zuqc ei jienv ninh lingc zoux, ei jienv ninh waac zoux, hnangv Yo^han Sou 14 zaang. Mbuo gorngv mv daan gorngv mbuo maaih mienh camv mv baac mbuo mv hnamv Tin-Hungh nor, yaac maiv lamh longc. Naaic jienv nyei oc, weic haaix diuc mienh sienx zorpc biaa nyungc bun mbuo mangc taux oc. Mv baac sienx zorpc oc, sienx zorpc sienx dorngc yiem cuotv seix ninh hnangv nor. Da'yietv jiex nyungc mbuo buatc Iu-Mienh ninh mbuo hnamv dorngc hnangv nor, zinh ndaangc ninh mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc, mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc fai oc, ninh mbuo duqv gu'nguaaz daaih nor, ninh mbuo dorh mingh tim mienv oc. Ih zanc nor sienx liuz Tin-Hungh nor, ninh mbuo gorngv, O, yie mbuo dorh mingh fongc horc fai dorh mingh tim Tin-Hungh fai heuc mienh daux gaux fai oc. Ninh mbuo mv gorngv taux fongc horc, mv gorngv taux tim lorqc, mv baac ninh mbuo heuc mienh daux gaux dangh. Nzauh heix dauh gu'nguaaz butv baengc daaih maiv maaih haaix dauh goux fai ni, fai ninh lingh wuonh hnangv nor fai ni, ninh mbuo mv hiuv duqv nzauh jienv ninh daic fai nor, mv hiuv duqv hnangv nor zoux, heuc mienh daux gaux dangh. Daux gaux laengz zingh Tin-Hungh nor mv dorngc lorqc, mv baac maaih deix sienx Giduc nyei Iu-Mienh oc, ninh mbuo gorngv fai ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux nor, ninh mbuo fongc horc ninh mbuo gu'nguaaz fai ninh mbuo tim, hnangv zinh ndaangc ninh mbuo tim mienv nor, o, naaic ninh mbuo sienx ninh mbuo mienv mi'aqv, naaic daaih ninh mbuo sienx Tin-Hungh mi'aqv. M'dauh fu'jueiv ninh mbuo cuotv seix daaih nor, daaih ninh mbuo hnangv nor daux gaux nor, daaih ninh sienx Tin-Hungh mi'aqv. Naaic ninh mbuo mv longc ziangh hoc njaaux m'dauh fu'jueiv gan longx Tin-Hungh aqv, m'daaih gorngv naaic ninh sienx Yesu mi'aqv nor, daaih hnangv nor zoux hnangv. Fongc horc liuz gu'nguaaz nor, ninh gorngv gu'nguaaz daaih benx Yesu mienh mi'aqv loh, hnangv nor daaih mv zoux haaix nyungc, daaih sienx Yesu mienh mi'aqv. Mv baac ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh oc, se gorngv dorh jiu-baang mienh hnangv nor zoux, ninh mbuo yaac nduov dongh buonc mienh. Weic zuqc ninh mbuo laaic duqv gorngv, o, ninh mbuo mv baac daaih m'dauh gu'nguaaz sienx Yesu mi'aqv nor, liemh hmuangv doic mienh daaih laaic duqv ninh sienx Yesu mi'aqv, hlo daaih oc. Mv baac mbuo doqc Ging-Sou mienh hiuv duqv, haaix dauh longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, wuov dauh ziouc duqv njoux. Duqv njoux nyei mienh mv zeiz gorngv meih daux gaux weic ninh, mv zeiz gorngv meih daux gaux fongc horc, meih daux gaux laengz zingh, mv zeiz oc. Weic zuqc dauh mienh haih nyiemc, gu'nguaaz naaic mbuo hiuv duqv mv haih longc nzuih nyiemc. Mbuo hiuv duqv gu'nguaaz norm ziangh hoc naaic ninh mv zeiz gorngv haih zieqv duqv kuv fienx. Mv baac zorqv gu'nguaaz naaic Tin-Hungh goux jienv nyei, mv baac zorqv gu'nguaaz hlo daaih nyei ziangh hoc, haih gorngv waac nyei ziangh hoc, ninh ganh mv longc nzuih nyiemc, mv longc hnyouv sienx. Ninh daaih mv sienx Yesu. Mv gunv mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo sienx Yesu mv baac mbuo nyei fu'jueiv naaic mv zeiz sienx Yesu nyei mienh. Mv baac Ging-Sou gorngv weic zuqc naaic oc, mbuo nyei fu'jueiv corc gauh maaih qangx sienx Yesu, weic zuqc buatc domh mienh nyei kuv nyungc zeiv. Hnangv nor mbuo faix coc mbuo zuqc njaaux nor taux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv naaic mbuo buatc taux zien-zien mbuo naaic taux nor, zien-zien mbuo naaic taux nor, maiv maaih haaix dauh haih tengx ganh dauh fongc horc. Mbuo mv haih oc, mbuo maaih haaix dauh haih tengx ganh dauh fongc horc Tin-Hungh fai gorngv dorh mingh daux gaux weic ninh mbuo hnangv nor oc? Gu'nguaaz fai domh mienh oc, sorng mbuo haih daux gaux fongc horc wuov dauh gu'nguaaz bun Tin-Hungh fai gorngv mbuo haih daux gaux hnangv nor nor, maaih deix mienh laaic duqv gorngv hnangv nor, da'hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor, tim ninh mbuo mienv nor, hnangv nor mienh gox mienh mbuo mv baac zungv haih naaic zoux duqv aqv. Dauh dauh mienh ninh mbuo ganh zuqc ginv fongc horc ninh mbuo ganh, ginv sienx Tin-Hungh, ginv nyiemc ninh mbuo zuiz, ginv nyiemc Yesu zoux Ziouv, mv maaih ganh dauh mienh tengx ninh mbuo. Maaih mienh camv ninh mv bieqc hnyouv naaic, ninh mbuo gorngv, O, yie duqv gu'nguaaz daaih, duqv yie fun daaih nor, daaih mienh daux gaux liuz daaih nor sienx Yesu mi'aqv mv bei. Mv zeiz hnangv nor oc. Nzuih ganh zuqc nyiemc. Se gorngv mbuo haih fongc horc gu'nguaaz nor, liemh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo zungv haih fongc horc duqv mi'aqv. Hnangv nor yie fongc horc dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie fongc horc dangh ninh mbuo duqv mi'aqv oc. Mv baac mbuo mv haih hnangv nor zoux. Weic naaic mbuo mv haih hnangv naaic oc. Mv baac zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh mbuo hnangv nor zoux. O, mienh hnangv nor mbuo tim dangh duqv mi'aqv. Hnangv nor mbuo duqv fu'jueiv daaih mbuo hnangv nor zoux dangh duqv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Se gorngv ninh mbuo mv longc nzuih nyiemc, mv longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mv longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, ninh mbuo daaih mv sienx Yesu. Hnangv nor, se gorngv ninh mbuo hnangv nor nyiemc nor, ninh mbuo ziangh nyei maengc oix zuqc doix dongh ninh mbuo nyiemc nyei. Dauh dauh mienh oix zuqc sienx, oix zuqc fongc horc ganh bun Tin-Hungh. Maiv maaih mienh haih tengx meih fongc horc duqv meih. M'daaih hnangv sienx oc, mbuo buatc mbuo nyei auv mbuo nyei nqox oc, mbuo mv haih fongc horc duqv haaix dauh. Weic naaiv mbuo buatc taux jienv nyei, mbuo zuqc naaic taux ninh mbuo nyei, mbuo nyei fu'jueiv mbuo nyei fun aah, mbuo gengh sienx Tin-Hungh nyei fai? Zeix lungh zeix ndau, mv dauh Tin-Hungh doz daic yiem ziepc nzaangc jaax, doz benx dauh baamh mienh naaic, mbuo zuqc naaic taux. Mv zeiz gorngv ninh mbuo cuotv seix daaih, daaih benx Yesu mienh, mbuo daaih mv naaic taux, mv guen taux. Ninh mbuo hlo daaih, daaih sienx Yesu mi'aqv, mbuo daaih hnangv nor hnamv taux. Naaic mv zeiz Ging-Sou njaaux nyei jauv. Hnangv yie gorngv nor, sienx Yesu nyei mienh mv haih tengx fongc horc gu'nguaaz. Mbuo haih laengz zingh Ziouv weic mbuo duqv nyei fuqv. Ging-Sou naaic mengh nyei. Mv baac naaic maaih camv nyei ninh mbuo laaic duqv gorngv mienh hnangv nor tengx ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh nor. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou nor, se gorngv meih duqv gu'nguaaz daaih meih laengz zingh nor, meih duqv diuh nyungc meih yaac laengz zingh nyei fai orqc? Mv baac weic zuqc mbuo Iu-Mienh mbuo sienx zorpc daaih, zinh ndaangc mbuo duqv gu'nguaaz daaih mingh tim mienv. Ih zanc mbuo duqv gu'nguaaz daaih zeix lorqc, mbuo mv zeiz tim Tin-Hungh, mv zeiz fongc horc Tin-Hungh, mv baac mbuo mingh laengz zingh nor. Hnangv nor nor meih ganh orqc, gan longx Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv meih gan longx Tin-Hungh nor, zoux domh mienh mienh aqv, meih ganh laengz zingh yietc duqv nyei. Mv zuqc heuc dorh jiu-baang nyei mienh daaih tengx meih laengz zingh Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mbuo mienh nor mbuo laaic duqv gorngv hnangv nor zoux nor, ninh mbuo sienx Tin-Hungh. Camv nyei hnangv nor, naaic mv zeiz sienx Tin-Hungh orqc. Cuotv liuz longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, wuov dauh duqv njoux. Fu'jueiv naaic mbuo hiuv duqv mv haih hnangv nor zoux nyei. Mv baac hnangv yie gorngv lorqc, mbuo mv haih dorh hnangv loz-hnoi mbuo zaangc mienv nyei jauv mingh tim Tin-Hungh. Laaic gorngv ih zanc mbuo hnangv nor zoux nor, daaih mbuo sienx liuz Tin-Hungh aqv. Cuotv liuz ninh mbuo hlo daaih ninh mbuo haih longc nzuih nyiemc, heuc Yesu nyei mbuox. Ninh mbuo mv haih gorngv waac aqv, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh orqc. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, dauh dauh mienh ninh mbuo mv gunv hlo faix fai orqc, domh mienh fu'jueiv fai orqc, ninh mbuo haih gorngv waac nyei, hnangv ninh mbuo ganh zuqc nyanc hnaangx. Dauh dauh mienh, laanh laanh mienh gauh zuqc nyiemc Yesu zoux Ziouv. Da'yietv nyungc hnangv, yiem cuotv seix mv dungx sienx zorpc. Mv daan hnangv, da'nyeic nyungc orqc, yiem orqc seix zaangc nyei jauv mbuo sienx zorpc taux baengc nyei jauv. Mbuo sienx Yesu mienh orqc, camv nyei, dorh zinh ndaangc sienx mienv nyei fiem-fingx daaih caux eix leiz daaih zorpc taux Tin-Hungh nyei jauv. Se gorngv sienx Yesu Giduc nyei mienh orqc, mbuo buatc taux mbuo mv longx nor mbuo hnangv zoux. Zinh ndaangc ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc nor, mbuo mv longx nor daaih mv nyungc muoqv ninh mbuo, mv nyungc hoic ninh mbuo, mv nyungc hnangv nor, nor ninh mbuo zaah taux naaiv deix jauv aqv. Daix naaiv daix wuov, weic naaiv weic wuov mv bei orqc. Ih zanc maaih deix mienh sienx Tin-Hungh daaih orqc, ninh mbuo mv baac hnangv nor nyei. Ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc baamh mienh butv baengc. Liuz wuov zuqc hnoi nor ninh mbuo buangh zuqc sic nor, ninh mbuo hnangv dongh zinh ndaangc ninh mbuo sienx zienh nyei ziangh hoc, sienx mienv nyei ziangh hoc nor, zinh ndaangc sienx mienv ziangh hoc nor, ninh mbuo buangh zuqc sic mbouv naaiv mbouv wuov, lorz naaiv lorz wuov, zaah naaiv zaah wuov nyei. Ih zanc maaih camv nyei. Ninh mbuo zoux leiz-baaix, ninh mv longx, zuqc zoux nzunc leiz-baaix, mv longx, zuqc zoux nzunc leiz-baaix. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor zoux jaa zoux jaa camv jaa longx. Ninh mbuo laaic duqv hnangv nor zoux orqc. Hnangv yie gorngv daaih mbuo buatc taux zoux leiz-baaix, Mv longx zoux nzunc. Nyungc zeiv maaih mienh camv nyei oc, maaih mienh wuov, mv daaih gorngv mingh zoux haaix nyungc baac hnangv mbuo mingh yungz gu'nguaaz fai mingh ndie-sai biauv zuqc paaix fai mingh haaix nyungc fai, mbuo daaih zoux hnangv zinh ndaangc mbuo mv sienx Tin-Hungh nor. Mv baac mbuo ih zanc nor mbuo tiuv daaih gorngv Tin-Hungh nyei jauv hnangv, mv baac mbuo mv gaengh zien-zien sienx Ging-Sou naaiv. Hnangv sienx mienv ziangh hoc nor, mbuo zuqc zoux naaiv zoux wuov, ih zanc mbuo zoux naaiv zoux wuov daaih bieqc mouh setv. Mv baac se gorngv mbuo maaih janx-doic fai mbuo mangc taux zaah taux Janx zoux nyei sic nor, ninh mv zaangc zienh nyei mienh nor, ninh mv zoux deix sic. Hnangv gorngv nor, mbuo mv gunv gorngv mbuo mingh zuqc paaix fai ni, mbuo zuqc mingh zoux haaix nyungc fai ni, zuqc maaih ziex nyungc mbuo maengc oc, mbuo daaih bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo ganh jouh Tin-Hungh, mbuo ganh bangc kaux Tin-Hungh, jiu-baang mienh daaih tengx jienv mbuo daux gaux yaac longx nyei. Mbuo butv baengc naaic weic ziex nyungc nyei jauv. Deix baav mbuo hiaang-jeiv gox, deix baav mbuo maaih butv mienh gox baengc, butv wuon baengc, mv gunv gorngv mbuo maaih haaix nyungc sic oc, mbuo gox daaih jaa gox jaa maaih ziex nyungc baengc, weic mbuo deix baav mbuo zoux nyei jauv hoic zuqc mbuo ganh fai ni, weic zuqc mbuo nyanc nyei jauv hoic zuqc mbuo ganh fai ni, maaih ziex nyungc. Maaih deix weic mienv hoic mbuo fai ni, hnangv Yopv nyei maengc zuqc mienv hoic fai ni, maaih deix butv baengc weic bun mienh taaih Ziouv hnangv mbuo buatc oc, hnangv Yo^han Sou 11 zaang oc. Hnangv naaic nyei fai? Mbuo zungv mv hiuv duqv oc. Hnangv nor mbuo mv dungx laaic naaiv laaic wuov zoux haaix nyungc. Mienh zoux haaix nyungc butv naaiv, zoux haaix nyungc maaih naaiv zoux wuov, mv zeiz haaix nyungc oc. Nyungc-nyungc sic mbuo butv nyei oc. Se gorngv sienx Yesu mienh butv baengc oix zuqc hnangv nor zoux. Mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor. Laaic duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc mv horpc mbuo nyei zienh daaih nor, zuqc zoux naaiv zoux wuov bun zienh a'hneiv nor mbuo duqv longx. Mv baac yiem mbuo nyei maengc oc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, se gorngv mbuo butv baengc, mbuo ganh zuqc nyiemc mbuo zoux nyei, guangc mbuo zoux nyei, zaah taux mbuo zoux nyei, zaah mangc gaax mbuo nyei maengc mbuo zoux nyei. Se gorngv mbuo zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, mbuo zuqc nyiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, hnangv Yaagorpc Sou gorngv nor, liuz wuov zuqc hnangv nor mbuo butv baengc mangc gaax, mbuo butv baengc naaic weic haaix nyungc butv. Maaih deix naaic mbuo daaih weic zuqc zuiz oc, zuiz nyei gorn oc, mbuo mouz laanh mienh zuqc daic daaih maaih ziex nyungc baengc. Maaih deix weic nziaamv-fei oc, mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo butv baengc mienh mv baac sienx wuonv Tin-Hungh, mbuo daux gaux tov Tin-Hungh zorc zeiz nyei. Mv baac mbuo yaac tov jiu-baang mienh tengx jienv daux gaux yaac zeiz nyei, hnangv Yaagorpc Sou 5 zaang 14 yiemc. Mv baac mbuo ganh zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Oc, baengc naaic mbuo ganh zuqc nyiex, mbuo ganh zuqc ndaam nyei. Mbuo bungx hnyouv Ziouv, bungx laangc ninh goux jienv mbuo. Naaiv naaic mbuo buatc taux Tin-Hungh hnamv mbuo, nyungc-nyungc sic cuotv daaih longx nyei. Mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo nyei. So hnangv nor nor mbuo mv zuqc cai taux, mv zuqc nzauh taux. Mv zeiz hnangv maaih deix mienh nor, sienx liuz Tin-Hungh buangh zuqc sic fai nor, sic naaic haih sinx mbuo nyei sienx fim. Mv zeiz gorngv buangh zuqc sic liuz cuotv Tin-Hungh fai leih go Tin-Hungh weic zuqc mbuo buangh zuqc nyei sic. Maaih camv nyei mienh oc, ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh buangh zuqc sic liuz bun ninh mbuo namx hnyouv. Mv baac maaih camv nyei ninh mbuo buangh zuqc sic bun ninh mbuo jaa jorm hnyouv, bun cing mbuo buatc taux zien sienx Yesu mienh caux mv zien sienx Yesu nyei mienh. Yiem sic sinx oc, gorn-ndoqv wuonv fai mv wuonv aqv, loz mbiungc nziaaux mangc gaax ninh mbuo gorn-ndoqv yiem haaix nyungc. Gorn-ndoqv yiem Yesu la'bieiv nor wuonv nyei oc. Gorn-ndoqv yiem sai-ziou oc, sic cuotv daaih mbaang mi'aqv. Zien nyei lorqc, mbuo buangh zuqc sic, mbuo butv baengc naaic, mbuo zuqc mingh lorz ndie-sai nyei, weic zuqc Tin-Hungh bun ndie-sai maaih cong-mengh nyei oc. Liuz mv baac yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo jouh Tin-Hungh, nyungc baav baengc ndie-sai yaac mv haih zorc. Nyungc baav baengc mbuo zuqc benx ceix baqv jienv mbuo, bun mbuo zanc-zanc bangc kaux Tin-Hungh. Naaic bun mbuo zanc-zanc zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Sienx zorpc camv nyei oc, mbuo butv baengc naaic mv zeiz gorngv zanc-zanc mienv ging borqc mbuo, mienv hoic mbuo oc, maaih ziex nyungc nyei. Naaic jienv nyei hnangv nor, da'faam nyungc, sienx zorpc sienx dorngc taux nzuonx seix. Mbuo buatc taux mv sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, ninh mbuo sienx gorngv, se gorngv mbuo ziangh jienv oc, mbuo ziangh jienv nyei mienh, mienh nzuonx seix liuz oc, mbuo hnangv nor liuc leiz nzuonx seix nyei mienh aqv. Mv daan gorngv mbuo duqv fuqv, mbuo duqv mengh caux jienv oc. Se gorngv mbuo, hnangv yie gorngv nor, mv liuc leiz longx nor, mbuo mv liuc leiz longx oc, mv daan gorngv mienh haih gorngv hoic mbuo, mv baac oc, daic mingh dauh mienh haih hoic mbuo fih hnangv nyei. Se gorngv ninh mbuo liuc leiz longx, daic mingh wuov dauh nor haih cui ninh mbuo fai, mv daan nor ninh mbuo zoux mv benx nor, daic mingh wuov dauh mienh haih hoic ninh mbuo. Mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh naaic ninh mbuo hnangv nor hnamv oc, ninh mbuo hnangv nor sienx. Mv sienx Yesu mienh ninh mbuo gorngv, Ov, hnangv nor daic mingh nyei mienh nor, corc haiz maaih qaqv caux ninh mbuo jiu tong, corc haiz maaih qaqv cui ninh mbuo, tengx ninh mbuo nyei. Mv sienx Yesu mienh ninh mbuo sienx gorngv daic mingh nyei mienh aqv, daic mingh nyei mienh lingh wuonh aqv, duqv longx fai duqv ciouv naaic, yiem ninh mbuo hnangv nor liuc leiz. Liuc leiz longx duqv mingh longx dorngx, mv liuc leiz longx daaih deix baav mv duqv mingh longx dorngx. Ninh mbuo hnangv nor sienx oc. Weic naaic ninh mbuo daic mingh ninh mbuo se hnangv nor liuc leiz. Mv baac mbuo sienx Yesu nyei mienh, maaih camv nyei oc, ninh mbuo sienx zorpc. Mbuo buatc zuangv taux ninh mbuo zinh ndaangc ninh mbuo zoux mienv fai gorngv ninh mbuo sienx zienh nyei jauv, zinh ndaangc ninh mbuo heuc zoux mienv, ih zanc mbuo heuc zoux leiz. Mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo nzuonx seix mingh nor, lorz mienh mingh zoux ziex nyungc nyei, lorz dongh ninh mbuo zoux sai mienh, zoux mienv nyei mienh mingh zoux ziex nyungc jauv. Ih zanc oc, sienx Tin-Hungh daaih ninh gorngv ninh mbuo lorz mienh mingh zoux leiz ziex nzunc nyei. Mv baac mbuo buatc Yesu ninh zoux nyei oc, Yesu njaaux nyei, Yesu ganh nyei doic, hnamv nyei doic nzuonx seix, ninh mingh nzunc wuov mangc taux ninh mbuo. Jienv nyei mbuo daux gaux, ninh haaix dauh daux gaux weic ninh mbuo zanc-zanc daux gaux nyei. Mv baac mv zuqc hnangv zinh ndaangc zoux mienv nor houc ninh mbuo oc, haaix jangx zoux jorm ninh mbuo nor nyungc. Ih zanc maaih deix mienh zoux hnangv nor. Maaih mienh jaa camv, jaa houc, daaih jaa jorm, daaih jaa tengx duqv deix, ninh mbuo hnangv nor hnamv aac. Zaangc zienh nyei mienh hnangv nor zoux oc. Zinh ndaangc ninh mbuo heuc zoux mienv, ih zanc ninh mbuo zoux benx leiz. Mv gunv zoux mienv fai zoux leiz-baaix, mv haih tengx duqv daic mienh dauh mienh. Mbuo zuqc bieqc hnyouv taux naaiv oc. Ninh mbuo zaangc zienh nyei mienh oc, zoux mienv yaac mv haih tengx duqv. Sorng meih naaic zoux mienv mienh tengx duqv haaix nyungc nyei fai? Mv hiuv duqv tengx duqv haaix nyungc. Mv baac mienh oix zoux ninh mbuo zoux hnangv. Zingx nyei zoux mienv mienh ninh mbuo hnangv naaiv gorngv mbuox nyei oc. Naaic hmuangv doic zoux naaiv tengx duqv haaix nyungc, ninh mbuo mv hiuv duqv tengx duqv haaix nyungc. Mv baac daaih ziex doic mienh zoux nyei, ninh mbuo hnangv nor zoux hnangv. Daic mingh nyei mienh nyei qangx naaic ziangx mi'aqv. Ging-Sou mengh nyei oc, qiex dangx wuov zanc naaic meih qangx ziangx bun meih mi'aqv. Ging-Sou mengh nyei gorngv mbuo nyei qiex dangx wuov zanc lingh wuonh naaic mingh i norm dorngx hnangv. Sienx Yesu mienh oc, fin-mienh dorh mingh tin-dorngh. Mv sienx Yesu mienh zuqc ndortv deic nyuoqc fai yiemh gen. Corc mbuo doqc Lugaa Sou 16 zaang 22 yiemc mengh nyei. Zoux nyei naaic maiv maaih haaix nyungc, maiv maaih haaix nyungc haih tengx duqv daic mingh wuov laanh mienh. Mv maaih nyungc mbuo zoux duqv nyei. Tengx ziangh jienv nyei mienh hnangv oc mbuo zoux naaic. Mbuo nyei jiu-baang oc, maaih mienh nzuonx seix, jiex seix, daic mingh oc, mbuo zuqc hnangv naaiv zoux. Sienx Yesu mienh, mbuo zuqc mingh mienh biauv orn mienh hnyouv nyei, ziangh jienv wuov deix mienh nyei hnyouv, lorz qangx mbuox dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh taux kuv fienx, zoux haaix nyungc mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo baaux nzung orn mienh nyei hnyouv, weic zuqc nzung naaic ceng taux Tin-Hungh, orn taux mienh nyei hnyouv. Mv daan hnangv, mbuo doqc Ging-Sou mbuo yaac oix doqc daaih orn mienh nyei hnyouv. Nuqv taux mbuo, ninh mbuo zaah taux ninh mbuo maengc, mbuo maaih nduqc diuh maengc mbuo maiv lauh oix jiex. Mv daan nzuonx seix dauh mienh hnangv, ziangh seix mienh zuqc hnamv taux ninh mbuo nyei maengc. Mbuo mv zeiz houc daic mingh nyei mienh, fai gorngv tengx daic mingh nyei mienh zoux haaix nyungc. Mv baac maaih deix mienh ninh mbuo laaic hnangv nor. Mv daan hnangv, maaih deix sienx zorpc ninh mbuo, mv daan hnangv, ninh mbuo corc mingh pien gorn, ninh mbuo gorngv corc, ninh mbuo daux gaux corc gorngv fungx nor. Ziangh seix mv sienx Tin-Hungh, mv baac daic nor gorngv ninh mbuo fungx nor naaiv, ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh oc, ninh mbuo hnangv nor zoux. Ging-Sou naaic maaih camv yiemc Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv taux zien sienx Yesu nyei mienh daic wuov norm ziangh hoc naaic hnangv nor oc. Mbuo muangx longx yie doqc camv yiemc Ging-Sou nyei. Yiem ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc oc, zuiz-mienh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh gorngv, Ziouv aah! Tov meih jangx taux yie. Yesu mbuox ninh, Ih hnoi meih oix duqv caux yie yiem orn-lorqc huingx. Ih hnoi meih duqv yiem tin-dorngh. Meih qiex dangx wuov zanc meih duqv yiem tin-dorngh mi'aqv. Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox ninh oc, yiem Lugaa Sou 23 zaang 42 mingh taux 43. Mv maaih taux gorngv haaix dauh zoux haaix nyungc weic ninh. Wuov deix mienh dorh ninh mingh zangx zeiz nyei lorqc, mv baac mv maaih nyungc mienh haih zoux weic ninh aqv. Qiex dangx wuov zanc aeqv, lingh wuonh mingh mi'aqv oc. Laa^saa^latv oc, Laa^saa^latv yaac fih hnangv nyei daic nyei ziangh hoc hnangv nor, fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh nyei ong-taaix-ngaeqv Apc^laa^ham yiem. Lugaa Sou 16 zaang 22 yiemc. Mbuo buatc taux qiex dangx wuov zanc oc, fin-mienh dorh ninh mingh taux ninh ong-taaix-ngaeqv, yiem maaih leiz gorngv Apc^laa^ham yiem tin-dorngh, ninh mbuo daic mingh yaac duqv yiem tin-dorngh. Qiex dangx wuov zanc oc, mbuo buatc Ging-Sou mengh nyei, fin-mienh dorh ninh mingh caux ninh ong-taaix-ngaeqv yiem. Ninh nqipv ninh m'zing nqa'haav laai nzunc nyei naaiv, nungx ninh m'zing yiem tin-dorngh hnangv mbuo gorngv nor oc. Ninh tauv ninh nqa'haav laai nzunc qiex oc, lingh wuonh oc, yiem naaiv oc, mbuo buatc taux lingh wuonh nzuonx tin-dorngh. Mv baac mv sienx nyei mienh daic nor, ninh lingh wuonh ziouc mingh yiem yiemh gen, qiex dangx hnangv yiem yiemh gen. Lugaa Sou 16 zaang 23 yiemc. Yiem da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang da'betv yiemc gorngv mbuox mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh gorngv, haaix zanc daic fai leih naaiv norm sin ziouc caux Ziouv yiem. Baulo ninh gorngv, haaix zanc meih daic fai meih leih norm sin, lingh wuonh leih sin naaic, meih duqv caux Ziouv yiem mi'aqv. Mv maaih haaix dauh zuqc tengx meih daux gaux weic fungx haaix nyungc oc. Mv maaih nyungc. Ih zanc mbuo haiz mienh zoux naaic camv nyei, ninh mbuo nduov oc, nduov m'buonc mienh. Maiv hnamv gaax, m'buonc mienh ndortv ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo zungv nzauh gorngv mv fungc aqv. Aengx maaih mienh nduov gorngv mbuo fu'jueiv mingh tin-dorngh. Hnangv nor mbuo hnamv oc. Oix hnangv nor muangx nyei fai mbuo? Fai mbuo hiuv duqv gorngv, ov, naaic mv zeiz, ninh mbuo zuqc nduov. Mv daan gorngv mbuo ndortv mbuo nyei fu'jueiv hnangv, mbuo zuqc mienh nduov mbuo. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc mengh gorngv oc, mbuo buatc taux mv maaih yietc nyungc, mv maaih yietc laanh mienh, mv maaih yietc norm dorngx Haaix laanh mienh haih tengx meih fungx? So se gorngv ninh mbuo daux gaux weic mbuo nor, daux gaux orn mbuo hnyouv, mv zeiz gaux gorngv dongh mbuo oix muangx nyei. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc kuinx mbuo nyei hmuangv doic sienx Tin-Hungh. Mv zeiz mienh gorngv mbuox mbuo gorngv mbuo nyei fu'jueiv mingh tin-dorngh, mv baac mbuo ganh hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo sienx Yesu, ninh mbuo mingh tin-dorngh. Wuov nzunc hnoi mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc. Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv taux sienx Yesu nyei mienh daic wuov zanc, lingh wuonh duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mi'aqv. Sienx Yesu nyei mienh naaic mv horpc zuqc gorngv tov Tin-Hungh dorh fai gorngv fungx fai zoux ei hnangv loz-hnoi mv sienx, sienx mienv nyei ziangh hoc, mienv, zaangc mienv nyei ziangh hoc, sienx mienv mienh gorngv ninh mbuo fungx fai gorngv ninh mbuo heuc mingh fai. Ih zanc maaih deix mienh ninh hnangv nor, yie mbuo daux gaux tov Tin-Hungh dorh loh, tov Tin-Hungh dorh. Mbuo nyei jiu-baang mbuo doqc liuz Ging-Sou nyei mienh, mbuo sienx Ging-Sou nyei Yesu oc, mbuo mv horpc zuqc gorngv taux naaic. Mienh nzuonx seix mbuo daux gaux tov Tin-Hungh orn deix mienh nyei hnyouv, weic zuqc ninh mbuo nzauh nyei, ninh mbuo ndortv buonc m'dauh mienh. Mv baac mv maaih norm doic naaiv Ging-Sou gorngv mbuo haih daux gaux haih mbuox Tin-Hungh dorh, tov Tin-Hungh dorh. Mbuo mv haih zunc ninh dorh yietc norm dorngx. Se ninh mv sienx Yesu, sienx Yesu daic qiex dangx hnangv, mbuo mv zuqc tov yietc nyungc. Mbuo buatc Ging-Sou gorngv jienv nyei, qiex dangx wuov zanc duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc dorngx. Nyungc baav naaic mbuo mv zuqc tov oc. Tin-Hungh ei jienv ninh nyei waac zoux mi'aqv. Meih mbuo gengh zien sienx Yesu naaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux maaih sienx Yesu mienh daic, sienx nyei horpc zuqc hnangv haaix nor zoux hnangv nor naaic. Tin-Hungh hatc yaac dingc oc mienh nyei zuiz, dongh mienh zaangc daic nyei mienh oc. Corc mbuo doqc Zunh Doic Douh Sou da'10 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Yiem wuov gitv lungh ndiev, yiem loz-ngaengc waac Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz weic zuqc ninh mbuo zaangc daic nyei mienh. Hnangv nor mbuo sienx zienh nyei ziangh hoc naaic mbuo zaangc mbuo nyei ong-taaix ngaeqv naaic, Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Mbuo mv haih zaangc daic mingh nyei mienh. Corc mbuo doqc Zunh Doic Douh Sou da'10 zaang 13 yiemc taux 14 yiemc. Sienx Tin-Hungh nyei mienh mv horpc zuqc hnangv mv sienx nyei mienh nyei ziangh hoc. Mbuo buatc zinh ndaangc ninh mbuo zoux mienv ziex muonz ziex muonz. Ih zanc mbuo zoux leiz ziex muonz ziex muonz. Maaih deix zoux zungv gauh camv deix zoux zienh zaangc zienh nyei ziangh hoc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv horpc zuqc zoux naaic. Naaic sienx zorpc mienv nyei jauv oc. Naaic hnangv nor, sienx Tin-Hungh mienh mv horpc zuqc hnangv mv sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux. Mienh buangh zuqc kouv naanc, mienh zungv maaih ziex nyungc kuonx hnyouv aqv. Aengx ziex muonz ziex muonz aengx zuqc haih nyauv ninh mbuo, zorv ninh mbuo oc, mv bun qangx ninh mbuo yietc dangh nyiemv, mv bun qangx ninh mbuo hitv dangh kuonx. Weic naaiv yiem mbuo jiu-baang naaic maaih mienh gorngv doqc mbuo gorngv, O, mbuo mv hnangv nor zoux weic zuqc mbuo mv hnamv ninh mbuo oc. Zien nor yie hnamv gorngv ninh mbuo, mv oix bun ninh mbuo zaangc zienh nyei jauv, sienx zorpc mienv nyei jauv, oix njaaux ninh mbuo ei jienv zien leiz zoux. Yie oix bun ninh mbuo sung nyei, bun ninh mbuo njien-youh nyei, bun ninh mbuo maaih qangx hnamv taux ninh mbuo ganh buangh zuqc nyei sic. Mv zeiz hoic taux ninh mbuo aengx weic mbuo aengx hoic nzunc. Jien nyei oc, fai gorngv mbuo zuqc hnangv yie gorngv nor zuqc mingh. Jien nyei oc, mbuo sienx Yesu mienh zorqv nzuonx seix naaic, mbuo buonv buonc yiem mbuo jiu-baang mienh horpc zuqc mingh mangc mingh orn ninh mbuo hnyouv nyei. Mingh mangc mingh orn ninh mbuo hnyouv naaic, mingh taux aengx hoic ninh mbuo, aengx mbenc nzunc mbuo naaic aengx ganh nyungc nyei. Naaiv jien ganh nyungc nyei oc. Weic naaiv se gorngv mienh nzuonx seix mingh, naaic gaax ninh mbuo oix mbuo jiu-baang mienh gapv zunv yiem mbuo biauv nyei fai? Ninh mbuo mv oix yaac mv zuqc. Oix yaac duqv nyei, yietc nzunc yaac duqv nyei. Mbuo mv zuqc hnangv mienh nor, hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nor, muonz-muonz ei jienv mienh gorngv oix zoux. Biauv-ziouv zungv oix zoux, mv baac maaih deix dorh jiu-baang mienh gorngv oix zoux. Weic zuqc hnyouv dorh naaic deix gunv, dorh naaic deix hoic mienh. Yiem mbuo jiu-baang nor, haaix dauh mienh duqv nzuonx seix oc, zien sienx Yesu mienh ninh mingh orn-lorqc nyei dorngx. Mbuo liuc leiz ninh sin-sei, orn hmuangv doic mienh nyei hnyouv. Naaic sienx Yesu mienh zoux nyei. Mv zeiz dorh norm qangx daaih gunv mienh, hoic mienh gorngv hnangv nor, mbuo zoux sung nyei bun mienh. Mbuo mingh orn, mingh daux gaux, mingh nunz weic ziangh jienv nyei hmuangv doic nyei mienh. Mv zeiz mingh houc daic mingh nyei mienh. Mbuo mingh orn ziangh jienv nyei mienh, ziangh jienv nyei hmuangv doic, hnangv Yo^han Sou 11 zaang 19 yiemc Yesu zoux nor. Corc mbuo sienx Yesu mienh, Yesu hnangv nor zoux, mbuo hnangv nor zoux oc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu mienh, Yesu hnangv nor zoux, mv baac mbuo mv hnangv nor zoux. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh, mbuo zuotc jienv zienh nyei nyungc zoux, mv zeiz hnangv nor. Mbuo gengh oix zuqc guangc nzengc mienv nyei fiem-fingx caux mienv nyei eix leiz, zoux nyungc-nyungc ei jienv zuotc jienv Ging-Sou njaaux nyei. Mv gunv mbuo maaih fu'jueiv cuotv seix daaih, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih fu'jueiv. Mbuo mv zuqc dorh mingh taux gorngv oix zuqc mingh jiu-baang daux gaux, fai oix zuqc mingh fongc horc dangh, hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh oix zuqc mingh tim daaih hnangv nyungc. Mv gunv gorngv mbuo duqv dorng jaax, mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo maaih jaa, corc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac dorng jaa, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc gorngv maaih haaix nyungc hnangv zinh ndaangc nor zoux. Zinh ndaangc mbuo zaangc haaix nyungc zienh naaic baac daaih tim bieqc nyei zienh, zaangc yiem mbuo zienh, mv zeiz hnangv nor oc. Hnangv nor mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv baac gorngv dorh daaih zaangc bieqc sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv daan hnangv, mbuo butv baengc nor mbuo hnangv zoux oc. Haaix dauh butv baengc oc, mbuo ganh zaah mbuo ganh nyei maengc, zaah gaax mbuo zoux haaix nyungc dorngc Tin-Hungh nyei fai mv maaih haaix nyungc dorngc Tin-Hungh, mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih diev duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mbuo yaac tov jiu-baang mienh tengx jienv mbuo daux gaux. Mv zuqc gorngv zuqc zoux norm leiz, gorngv laaic duqv gorngv daaih mbuo nyei biauv zoux norm leiz nor daaih mbuo gauh longx deix. Hnangv zinh ndaangc mbuo houv deix, mbouv deix, zaah deix, daaih hnangv nor daaih gauh longx. Mv baac yie hnamv zaaic mbuo hnangv naaiv sienx gorngv, se gorngv mbuo butv baengc, ndie-sai mv maaih ndie zorc, mv baac mbuo mingh mbuo biauv zoux norm leiz nor daaih mbuo haih gauh longx deix. Mbuo mingh mbuo biauv zuqc orn mbuo hnyouv nyei oc, mv baac mv zeiz zoux leiz daaih bun mbuo haih longx deix. Mbuo mingh naaic zuqc orn hnyouv. Se gorngv mbuo butv baengc, mbuo zuqc kaux Ziouv zoux domh ndie-sai. Zorqv mbuo nzuonx seix, mbuo duqv gauh longx, mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Hnangv naaic mbuo nzuonx seix mbuo yaac zuqc zoux daaih bun Tin-Hungh mbuo duqv njang-laangc, mv duqv zoux hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh zoux mienv nyei jauv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo nyei jiu-baang oc, bun mbuo haih souv wuonv nyei yiem zien leiz, yaac bun mbuo haih simv nqoi mv sienx zorpc mienv nyei jauv, mv dorh daaih zorpc oc. Mbuo gengh bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ei Tin-Hungh za'eix. Mbuo gengh daaih buoqc zaangc Tin-Hungh, mv zeiz zoux leiz. Mv daan hnangv, mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo gengh sienx ei Ging-Sou wuov dauh Yesu Giduc. Naaiv gengh jienv gorngv bun mbuo mangc taux oc, mbuo haih hingh jiex mv sienx zorpc mienv caux Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mv zorpc leiz-fingx nyei jauv, mv sienx zorpc mbuo zoux nyei, se gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac Ging-Sou, liuz mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Mbuo horpc zuqc oc, mv deix biaa nyungc naaiv mbuo hoqc taux nyei naaiv oc, camv nyei ninh mbuo sienx zorpc nyei. Mv baac mbuo haih simv jienv, yiem cuotv seix nzuonx seix naaic, mingh taux nzuonx seix naaic, mbuo mv duqv sienx zorpc. Mbuo mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv, dongh mbuo buangh zuqc mv nzunc sic naaiv. Mv dungx hnamv taux gorngv zinh ndaangc yie zaangc zienh nyei ziangh hoc yie hnangv nor zoux, ih zanc daaih zuqc hnangv nor zoux. Weic naaiv maaih mienh hnangv nyungc zeiv oc, yiem ganh norm deic-bung mienh, ninh mbuo haiz jai nqaaix fai oc, fai m'zing ndiuc deix hnangv, ninh mbuo gorngv, Ov, oix zuqc tov ninh mbuo fin-saeng daux gaux daaih weic ninh mbuo mv bei, daaih maaih nyungc domh sic aqv. Haiz gorngv yie mv yungz jai mienh ndamv muonz ndamv seix fai yie mv hiuv duqv jai haih nqaaix fai hnangv nor fai, gorngv yie hiuv duqv gorngv mbuo m'zing maaih haaix nyungc jaan hoic zuqc mbuo fai oc, yie mv hiuv duqv. Mv baac mbuo dorh loz-hnoi jauv daaih sienx taux dongh mbuo sienx nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh oc. Tin-Hungh bungx nqoi mbuo duqv 20 lengh hnyangx yiem mbuo jiu-baang, weic zuqc mbuo hiuv duqv zien leiz daaih mbuo mv buatc taux deix sic hnangv zinh ndaangc zaangc zienh. Mv baac maaih mienh camv gorx ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih zorqv zuqc mienv nyei jauv ndoh jienv ninh mbuo nyei. Ninh mbuo mv duqv bungx nqoi yiem zien leiz. Ninh mbuo mv hiuv duqv zien leiz, zien leiz mv bungx nqoi ninh mbuo daaih, ninh zorqv ndoh jienv loz-hnoi sic. Mbuo buatc taux hnangv nor, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Se gorngv mbuo gengh maaih hnyouv ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh, mbuo gengh oix ei jienv Ging-Sou hnangv Yo^han Sou 14 zaang 21 taux 24 nor, haaix dauh hnamv Tin-Hungh ziouc ei jienv Tin-Hungh njaaux nyei waac zoux, weic mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh, duqv caux ninh juangc maengc ziangh nyei mienh, duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc yietc zungv benx siang-zeix mienh. Baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Baamh mienh aqv, ndaam mengh sienx Yesu nyei mienh yaac zeiz nyei oc. Baamh mengh mv sienx Yesu nyei mienh yaac zeiz nyei. Mv baac gorngv ndaam mengh sienx Yesu, mv baac zorqv ninh mbuo zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, mv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Baulo ninh gorngv oix zuqc zuotc Baulo weic zuqc Baulo zuotc Tin-Hungh nyei nyungc. Mv baac baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei, mv zeiz goiv deix hnangv oc, goiv nzengc meih mbuo hnamv nyei jauv. Sorng mbuo hnamv dorngc, mbuo daaih zoux dorngc aqv. Sorng mbuo buangh zuqc sic, mbuo hnamv hnangv zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nor, mbuo hnamv dorngc mbuo zoux dorngc aqv oc. Oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc, mbuo ganh haih goiv nyei fai oc? Mv zeiz, bun Tin-Hungh goiv nzengc mbuo nyei hnyouv caux mbuo hnamv nyei, liuz duqv siang-nyungc zeiv. Mbuo sienx Yesu mienh oix zuqc maaih siang-nyungc zeiv. Siang oc, sienx Yesu naaic gorngv taux siang-jauv oc. Ging-Sou naaic hnangv nor gorngv, m'guanh mienh naaic heuc siang-jauv nyei mienh. Ninh mbuo zoux ganh nyungc nyei weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Hnangv naaic mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc longx Tin-Hungh a'hneiv duqv nyungc za'eix. Mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix naaic, mbuo mv haih ziangh horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gengh zuqc ziangh horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, ziangh horpc Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, oix zuqc simv nqoi sienx zorpc nyei jauv, bun mbuo mv sienx dorngc, mv dungx dorh sienx zinh ndaangc sienx mienv nyei jauv daaih zorpc sienx Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix oc, maaih camv mienh mbuo sienx dorngc mv deix. Mv gunv ninh mbuo dorng jaa fai ni, ziemx wuom nyei leiz fai ni, butv baengc fai ni, ninh mbuo nzuonx seix fai ni, ninh mbuo daaih dorh mienv nyei jauv daaih tiuv gorngv oc, ninh mbuo zoux leiz-baaix hnangv. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc guangc nzengc mienv nyei fiem-fingx, hnamv nyei jauv, gorngv nyei jauv, zoux nyei eix leiz. Hoqc hiuv Ging-Sou liuz oc, Hoqc hiuv Ging-Sou liuz, ei jienv Ging-Sou nyei waac, weic zuqc zien leiz naaic bungx nqoi mbuo hnangv Yo^han Sou 8 zaang 32 yiemc gorngv nor. Mbuo hiuv duqv naaic liuz nor, hnangv yie gorngv nor, nzuonx seix oc, mbuo mv zuqc hnangv zinh ndaangc nor, mienh oix zuqc daaih ziex nzunc mbuo biauv, daic mienh mv daaih nor, daic mienh mv hnamv mbuo. Mv baac mbuo hiuv duqv dauh mienh duqv nzuonx tin-dorngh mi'aqv. Mbuo gengh hiuv duqv Ging-Sou nyei waac naaic. Mbuo duqv juangc jienv hoqc taux siec nyungc sienx zorpc sienx dorngc nyei lengc jeiv mbuo Iu-Mienh. Yiem naaiv mingh oc, yie nyei daux gaux, yie nyei mauv, yie nyei mouz deic se oc, njaaux duqv ndongc naaiv muonc liuz, yiem naaiv mingh mbuo oix zuqc simv nqoi, mv dungx sienx zorpc, ziouc bun mbuo mv sienx dorngc. Aamen nyei fai? Fai mbuo gorngv, o, mienh zoux dorngc mbuo yaac zuotc jienv mienh zoux, buatc haaix dauh hnangv nor zoux nyei. Zinh ndaangc mbuo zaangc zienh zaangc mienv mbuo hnangv nor zoux, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mbuo hnangv nor zoux, zinh ndaangc mbuo heuc zipv mienv zanc zoux leiz. Mbuo corc a'hneiv hnangv nor fai mbuo gorngv, o, yie mbuo benx siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Ging-Sou gorngv loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Mv zeiz nyungc baav hnangv, nyungc-nyungc jiex nzengc benx siang-zeix daaih. Hnangv naaic yie mbuo ei jienv Ging-Sou. Ging-Sou gorngv maaih yie mbuo ei jienv zoux, Ging-Sou gorngv mv maaih yie mbuo mv zoux naaic. Yie mbuo mv zoux naaic weic zuqc Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv duqv zoux. Mbuo buatc naaiv oc, zien sienx Yesu mienh nyei juoqc setv fiem-fingx naaic ganh nyungc nyei. Maaih deix mbuo gorngv, yie haiz ziex ziepc hnyangx aqv oc, laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv haiz lauh haic. Maaih deix mbuo gorngv mbuo haiz siang fai, laengz zingh mbuo duqv haiz. Mv gunv mbuo haiz daaih camv, daaih haiz camv oc, mbuo gengh zuqc ei jienv naaiv zoux. Mv dungx bun bieqc, mv dungx gorngv nyiemc ei, dongh wuov sienx zorpc nyei. Daaux nzuonx oc, oix zuqc njaaux dongh sienx zorpc nyei mienh sienx ei Ging-Sou. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh. Yie mbuo Iu-Mienh lengc jeiv nyei. Zinh ndaangc camv nyei yie mbuo sienx Tin-Hungh nor, yie zungv mv hiuv duqv yie mbuo sienx nyei. Ziouv aac, meih nyei en gengh longx haic, nzie jienv yie mbuo, bun yie mbuo hiuv duqv meih, ken yie mbuo nzuonx daaih sienx kaux meih. Mv baac zinh ndaangc camv nyei yie mbuo sienx Ziouv, yie mbuo zungv mv hiuv duqv yie mbuo sienx nyei. Weic naaic bun yie mbuo sienx zorpc sienx dorngc camv haic, Zaangc Diex. Yie mbuo zoux nyei zuotc jienv zinh ndaangc yie mbuo zaangc zienh nyei jauv zoux. Yie mbuo mangc lungh ndiev dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, dongh ninh mbuo mv zaangc jiex mienv nyei mienh, ninh mbuo mv zoux yietc nyungc dongh yie mbuo zoux nyei. Mv baac nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei dorngc Tin-Hungh, mv baac laengz zingh Ziouv nyei en hnyouv ndaauv, bun yie mbuo haih maaih taux ih hnoi daaih, bun yie mbuo maaih qangx haih goiv yienc yie mbuo nyei maengc, ndaangc zaih bun yie mbuo, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, bun yie mbuo koi nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih, bun yie mbuo haih zoux horpc Ziouv, mv zeiz zoux bun mienh a'hneiv. Weic zuqc maaih mienh camv nyei ninh oix ei jienv loz-hnoi jauv zoux nyei. Weic zuqc naaic mbienc bun ninh mbuo, hungh hec bun ninh mbuo, kungx bun ninh mbuo, naaic weic zuqc ninh mbuo zoux guenx hnangv naaic hungh hec nyei. Mv baac Zaangc Diex, Ging-Sou mv heuc yie mbuo zoux naaic. Weic naaic bun yie mbuo simv nqoi mv duqv sienx zorpc, mv duqv sienx dorngc, mv duqv zoux doix-dekc Ziouv heuc yie mbuo mv duqv zoux nyei. Mv baac bun yie mbuo zoux dongh Ziouv heuc yie mbuo zoux nyei oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo hnangv Mbe^li^o jiu-baang zueiz jienv naaiv mouz laanh mienh. Ih hnoi ninh mbuo nzuonx mingh, bun ninh mbuo zaah, nzuonx mingh zaah mangc gaax mv deix Ging-Sou nyei waac naaiv gengh hnangv nor gorngv nyei fai. Corc buatc Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv heuc mbuo mv duqv sienx zorpc, mv duqv sienx dorngc, bun Yesu zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo zuqc daux gaux tov ei Ziouv nyei za'eix, mv zeiz ei mbuo nyei za'eix, mv zeiz zunc Ziouv mv baac tov Ziouv. Njaaux yie mbuo gengh zien-zien buoqc zaangc Ziouv, mv zeiz zoux leiz. Njaaux yie mbuo yiem cuotv seix mingh taux nzuonx seix mv dungx sienx zorpc zienh nyei jauv, mv baac zuqc ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou hnangv nor zoux, yie mbuo gengh hnangv nor zoux nyei fai? Yie nor daux gaux dengv Yesu Giduc yie mbuo. Aamen.